Tere suviselt sooja neljapäeva õhtut. On 21. september Tallinna uudistes. Vaatame, mida tänane päev kaasa tõi. Kopli ametikoolis avati Eesti ja kogu Baltikumi esimene krohekive õppeklass. Veevärgi Lukseppade õppetööd ootab ees innovatsioon. Oleme küll üksikute segistite asjadega kokku puutunud, siia ma nii rohkem palju otsast teinud. Terviseriskide vähendamiseks asub Tallinna linn välja töötama müra vähendamise kava. Nüüd kõigest lähemalt. Pooled tallinlased elavad liiga kõrges mürafoonis ning aastas esineb Tallinnas keskmiselt 25 surmajuhtu, mis on tingitud just mürast. Tallinna linnal on eesmärk koostada müra vähendamise kava, et linnaruum vaiksemaks muutuks. Maailma tervishoiuorganisatsiooni WHO kehtestatud müranorm on 53 detsibelli. Eelmisel aastal loodud Tallinna mürakaart näitab, et suurte magistraalide ääres ulatub müra 75 detsibellini. Nendega piirnevatel tänaväärsetel aladel on müratase vähemalt kuni 60 detsibelli. Tegelikult seda saab vastata ka nagu loogikast tulenevalt, et ikkagi meie teed ja tänavad, suuremad ristmikud, ja siis, kui võtta niimoodi tööstustootmist, et siis on ikkagi sadamalad ja väokarjäär. Paraku peab tõdema, et neil, kes elavad kõrgemas mürafoonis ja neid on umbes pool tallinlastest, on suuremad riskid just südame veresoonkonna krooniliste haiguste tekkimiseks. Võttes arvesse siis aasta 2015 nagu selle mürakoormuse, siis meie arvutuste järgi Tallinnas tegib siis müra tõttu 130 uut südamisseemne tõve juhtu ja 140 uut insuldi juhtu igal aastal. Ja kuskil surmasid siis infarkti tõttu võiks olla umbes 25 inimest siis Tallinna peale aastas. Terviseamet on sel aastal saanud Tallinna ja Harjuma peale kokku ligi 40 taotlust detailplaneeringute kooskõlastamiseks. Neist kooskõlastamata on jäetud 8, mille põhjuseks on just ümbruskonna liiga kõrge välismüratase. Hiljutine näide on aadressil Torupilli ots 2 detailplaneering, milles kavandatavad korteritasusid maja osas, kus öised müranormid olid ületatud. Kui meie ei kooskõlasta, on alati võimalus täiustada seda planeeringut. Siis nii-öelda, et kui on mingi müra ületus mõne maja fassaadil näiteks, siis võib planeerida selle maja teissuguseks. Et võib-olla kohe täna väärde lihtsalt ei rajata eluruume. Müra vahendamise lahendus Tallinna linna jaoks on aga jalgrattaliikluse soodustamine, autoliikluse vähendamine läbi planeeringute ning piirkiiruste allatoomine, mida linn on ka juba tegema asunud. Lähiajal lubab linn hakata koostama ka konkreetset müra vähendamise tegevuskava. Müraga on linn pikalt tegelenud ja kõik võimalike lahendusi ka juba nagu võtnud kasutusele. Raskeveokite liikumist piirata, lendusid on vähendatud, raudtee tegeleb sellega, et konkreetsetest tegevustest, mis me kuskil ette võtame, hakkame müratõkkeid rajama, et sellest me saame rääkida juba kevadel. Tallinna Vesi soovib tõsta veeteenuste hinda. Erakliendil tuleb kuupmeetri eest edaspidi maksta 48 senti rohkem. Tallinna Vesi esitas neljapäeval konkurentsiametile taotluse veeteenuse hinna tõstmiseks. Kui konkurentsiamet taotluse kinnitab, on veeteenuse hind erakliendile edaspidi praeguse 1,56 asemel 2,04 €. Ja ärikliendile senise 3,43 asemel 3,79 kuupmeetri kohta. Uued hinnad hakkavad kehtima mitte varem kui uuel aastal. Erakliendi hinnatõus on suurem, sest ühisveevärgi ja kanalisatsiooniseadus nõuab era- ja äriklientide hindade ühtlustamist. Täna Tallinna vee hind eraisikule on soodsaim Eestis peale hinnatõusu, mis suure tõenäosusega rakendub mitte varem kui uuest 2024. Aastast ja ka peale uue veehinna kinnitamist konkurentsiameti poolt Tallinna veehind jääb madalamalt tasemel. Tänavu investeerib Tallinna Vesi 35 miljonit eurot, seda on 10 miljonit enam kui aasta varem. Tänavu uuendab ettevõtte üle 25 kilomeetrit torustikku, lisaks investeeritakse reoveepuhastusse ja veepuhastusse. Uus seadus võimaldab veeteenuse hinda eristada vastavalt sellele, kui reostunud on kliendi heitvesi.
Täna kogunes linna kokku kutsutud dendroloogia ekspertidest koosnev jalakasurma komisjon, et ühiselt leida parim võimalik lahendus, kuidas Tallinna jalakaid tabanud haigust ohjeldada. Esimene ja kiire samm on haigete puude kaardistamine. Juba 10 aastat vaevab pealinna jalakaid puude lõpliku kuivamisega lõppev haigus jalakasurm. Puhakult on soodustanud kliima soojenemine ning praeguseks ähvardab seda puuliiki, mis Tallinna haljastusest moodustab hinnanguliselt 5% populatsiooni hävimine. Täna arutasid dendroloogia eksperdid, milliseid samme tuleks astuda, et päästa, mis päästa annab. Me peame saama kiiresti kaardistatud, sest puudel tulevad lehed maha. Teine on see, mida me peame kokku leppima, millised on need väärtuslikud puud, mida me soovime siis kaaluda vaktsineerimist järgmisel aastal. Kõige mustema stenaariumi puhul on karta, et jalakad Tallinna haljastusest kaovad. Päris ära ilmselt ei kao, sest ühel korra saab lihtsalt need jalakad nii vähe, et see putukas, kes levitab ühelt puult teisele, ta ei leia enam järgmist puud üles ja ka putuka arvukus läheb väga madalale ja haigus vaibub ühe korraga. Kas on ka lootust, et seda kuidagi läheb paremini see stsenaarium? Kindlasti on võimalus, et tuleb mingi väga karm talv, mis putukate arvukust vähendab ja pidurdab siis edasist levikut. Teine on siis juba ka nüüd inimese teadlik tegevus, et värsket nakatunud puud võimalikult kiiresti linnast likvideerida. Täna arutati ka seda, millega linna haljastuses jalakad asendada, kuna uusi jalakaid ei saa istutada seni, kuni haigus kaob. Et kindlasti on vaja ju parke uuendada ja täiendada. Et see on järgmiste komisjoni istungite teema. Praegu asutakse haigeid jalakaid kaardistama ning loodetakse sellega valmis jõuda enne, kui lehed puudelt langevad. Tänavu oma 20. aastapäeva tähistavas Tallinna Kopli ametikoolis avati uhi uus klassiruum, mis on sisustatud maailma juhtiva sanitaartehnika ettevõtte Krohe toodetega. Veevärgi luksepade õppetöö peaks nüüd küll koolis palju mitmekesisemaks ja huvitavamaks muutuma. Tallinna Kopli ametikoolis avati Krohe kive õppeklass. Eesmärgiks on pakkuda tulevastele paigaldajatele võimalust arendada oma praktilisi oskusi selleks spetsiaalselt sisustatud klassiruumis. See on uus tänapäevane õppeklass, kus on kõik uuemad tehnoloogiad, samuti on eraldi teooriamaterjalid, eksamimaterjalid. Lisaks sellele siis, et parandada oma teadmisi, on võimalus ka õppida tundma Krohe tooteid. Näitena võin tuua siit Krohe Sense Arena WC-potti, mis on siis pesuga WC-pott. Kui talle läheneda, siis automaatselt kaas avaneb. Kui panna siia ette käsi, siis on võimalik erinevaid pesuprogramme valida. Kõike seda saavad õppivad paigaldajad siin testida. Lisaks tava- ja elektroonikasegistitele on siin ka tušipead ja samuti on olemas Krohe Reed, mis pakub segistust keevat 100-graadist vett. Selle jaoks on vaja eemaldada lapse nukk. Nukku vajutades tuleb siit juba keev vesi. Kui palju sellise uue klassiruumi avamine siis teie õppetööle juurde annab? Eks ta ikka annab, me peame kõigepealt ilmselt hakkama ise õppima seda, mida siin õpetada ja kuidas need asjad töötavad. Oleme küll üksikute segistite asjadega kokku puutunud, siia ma nii rohkem palju otsast teinud, et kindlasti me saame, siin on vaja veel välja selgitada palju ja mida siin kõike saab õpetada, et neid võimalus on siin päris palju. Kuidas sulle see uus klassiruum tundub? Mis emotsioonid tekivad? Head emotsioonid. See on esimene selline klass, kus ma nägin üldse. Siin on uud asjad, mis toib ka vaatama, mille see professio läheb hästi. Treenima selles kõik toib, praktikat seda kõik. Septembri kuus kõik on uus? Jah. Krohe kive klass on ainulaadne klass nii Eestis kui ka teistes Balti riikides. Kogu maailmas on see 68. Krohe kive klassiruum. Tallinn on aastatel 2014 kuni 2020 kasutanud välisrahastust ühtekokku ligi 500 projektile kogu maksumusega 137 miljonit eurot. Tallinn loodab saada Euroopa Liidult 17% lähiaastate investeeringu toetust. Kõlvart tõdes kohtumisel Euroopa Komisjoni ühtekuuluvuspoliitika ja reformide voliniku Ferreiraga, et aastatega on oluliselt paranenud Tallinna kaasamine riigi tasandil tehtava Euroopa Liidu rahastuskava ettevalmistamisse. Linna on laiemalt kaasatud ka Euroopa Liidu tehtavate otsuste tegemisse. Tallinna õppetunde hakatakse kasutama ka teistes Eesti ja Ida-Euroopa omavalitsustes, seal hulgas Ukrainas, lisas Kõlvart.
Täna peeti Koplis pidu, ehitajate pidu. Nimelt Kopli linnaosas on kerkimas ka lasteaia Maasikas uhiuusoone. Täna võeti ehitajalt vastu Sarikaberg ja tänati ehitusmehi ja naisi seni tehtud töö eest. Lapsed peaksid saama uude majja uuel aastal. Lasteaia Maasikas uus hoone on kavandatud lapse sõbralikuks igas mõttes. Rühmaruumid kujundatakse helgetes toonides ning sisustatakse laste huvisid ja vajadusi arvestades. Igas rühmas on riietusruum, pesu- ja tualettruum ning kööginurk. Siia lasteaeda tuleb üle 200 koha, sellepärast, et on ühesõnaga 12 rühmaline. Ennem oli meil 6 rühmaline, nüüd on 12 rühmaline. Ühesõnaga tuleb ka töökohti juurde? Kindlasti, kindlasti. Kui väga te ootate, et see maja juba valmis saaks? Oi, me ootame juba ammu seda maja valmis saamist. Põhja-Tallinn on kõige kiiremini arenev linnaosa, kuhu tuleb noori peresid väga palju juurde. Kindlasti on meil kohti puudu, aga samas on Põhja-Tallinnas renoveeritud ja kasvatatud olemasolevaid lasteaedu. Ja meil on veel kavas ehitada täiesti uusi lasteaedu. Näiteks esimene, mida planeeritakse, on manufaktuuri lasteaed, mis asub piirkonnas, kuhu tuleb palju uus arendusi. Hoone päikese poolsele küljele ehitatakse terrassid ning igale rühmale eraldi sissepääs. Hoovialale luuakse õues õppe mängu ja spordi tegevusi soosiv keskkond. Territooriumile rajatakse jalg- ja jalgrattatee, et lapsed saaksid harjutada rattasõitu ja liiklemist. See ongi see sõnum, et sõltumata kõigest me ehitame ja jätkame selle ehitus, suure ehitus mahuga edasi. Ja loomulikult lasteaed Maasikas saab endale sellise uhke hoone ja Põhja-Tallinna piirkond saab juurde sadakond kohta. Homme tähistatakse autovaba päeva ning ettevalmistused selleks algasid juba täna. Uskuge või mitte, aga Vabaduse väljakul avati koerte park, kuhu on oodatud kõik koeraomanikud koos oma lemmikutega, kuid ka need, kes lihtsalt koeri armastavad. Miks selline park avati, kohe saame teada. Rahvusvahelise autopäeva eel avati Vabaduse väljakul ajutine koerte park. Nelja parkimiskoha suurune ala on saanud endale hubase sisustuse, kus koerad end tõeliselt mugavalt tunda võivad. Ettevõtmise idee on pöörata tähelepanu sellele, et linnaruumis peaks jaguma ruumi kõigile, nii inimestele kui ka nende neljajalgsetele sõpradele. Et näidata näiteks seda, et kui palju ruumi üldse neli parkimiskohta enda alla võtavad linnas ja kui palju ruumi sellest tekis kohe juurde siis inimestele neile nende sõpradele. Mõelda küll, et see meie aktsioon on selline natuke väikse huumoriga või noh, et selline väike sõnade mäng, et car park to dog park, siis tegelikult seal taga on üsna tõene selline või selline nagu linna planeerimise tõde, et koerte sõbralikud linnad on ka inimsõbralikud, sest et need tähendavad rohkem parke, laiemaid teid, kus kõndida ja nii edasi. Tallinna linnapildis liigub ringi tõepoolest väga palju koeri ning seda näitab ka lemmikloomaregistrisse kantud koerte hulk. Ligi 70 000 lemmikloomast moodustavad üle 70% just koerad. Kõik, kes soovivad ka ise koerteparki uudistama minna, saavad seda teha veel ka homme. Me praegu testimegi parki Bolti koerad, kutsusime kõik siia. Vaatame, kas elutuba on koerte standarditele vastav ja kas neile meeldib seal olla. Ning hea, oleme avatud kõigile, et iga üks on oodatud siis täna ja homme kuni kella 7 õhtul. Täna on sooja ilm, homme veel soojem. Vaatame üle ilmateate, kui kauaks seda sooja veel jätkub. Ööl vastu homset on selge või vähese pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur jääb 12 ja 14 graadi vahele. Homme päeval on päikesepaisteline ja sajuta ilm. Õhusooja tuleb 20-22 graadi. Laupäeva öösel on vähese pilvisusega sajuta ilm. Vastu hommikut pilvisus tiheneb ja hakkab sadama vihma. Sooja tuleb 16-18 graadi. Laupäeval on pilvesilm, sajab vihma ja sadu võib olla tugev. Õhtul vihmasadu lakkab ja pilved hõrenevad. Sooja tuleb 16-19 graadi. Pühapäeva öösel on vähese ja vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur jääb 10 ja 12 graadi vahele. Pühapäeva päeval on vähese ja vahelduva pilvisusega ilm ja sajab hoo vihma, on näikese oht ning soojakraadid jäävad 16 ja 18 vahele.
ongi tänaseks kõik. Aitäh, et vaatasite. Kõiki meie lugusid saab järele vaadata veebis pealinn.ee. Kohtumiseni homme samal ajal. Head õhtut!